Ran reng reng hi a neitu a pu hin ei enkai ṭha chun inhawi an ti em em a. Hi mengte tua ei en mek hi a pun a enkai ṭha em em a. An te pathumin an te a hi. A te hai hi an ṭha thei bek bek. A puinu hin a dut bawk a. Thla khat an invawi awr awr chau a ni tu hin. A te hai hin ṭha thei bek bek el. Bu an fak ṭan met met a tu hin. A puinu hin a lawm nasa thei naw. Ran chu a neitu hi an hriet ve a. A neitu ei suol chun ran khawm an ṭha nuom naw hle a. A neitu i zir a ngai a thil chu. A neitun uluk takin ei ran hai ei enkai a, ei ching chun tu pawi khawm an tawk ngai nawh. A neitu i zir vawng hi a ni thil chu. A puinu hin a dut thei khawp el hi a te hai. Sakei te khawm an ang a ni, an ṭha thei bawk. An puinu ruoin bu an fak mek a tu hin. Bu khawm an hne thei tek tawk an tah. An la china chu. An inchu ve mat mat el, an inbu fak khawm hi ṭha a nih.